Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Guru Fandiriadi dari kelas 9A akan memberikan tutorial cara membuat game Fluffy Bird. Yang pertama kita siapkan avatarnya dulu, lalu kita akan memberikan perintah supaya burungnya akan turun secara default. Pertama kita tambahin yang ini, lalu kita tambahin di motion go to X, ini ganti jadi min 18, jadi 18, terus ininya kita ganti jadi min 162, terus kita tambahin lagi di variablesnya, kita bikin variablesnya dulu gravity. Oke, kita tambahin set gravity 0, terus kita tambahin di kontrolnya forever, terus change by gravity kita kasih di motionnya change by gravity. Terus kita tambahin lagi change gravity by min 1. Kita masukin sini. Nah, jadi si burungnya bakalan turun. Terus yang kedua kita tambahin lagi yang ini, terus tambahin forever, lalu masukin yang if, terus yang kita masukin di setting yang ini key space. Nah, terus kita masukin set gravity lagi di variabelnya set gravity itu 0. Yang ini nolnya diganti jadi 10, terus masukin lagi wait until, kita masukin sama di operatornya not, terus kita masukin di ini yang key space lagi, kita masukin sini, terus ini masukin sini, terus dikasinin ini biar nggak ketekan ke atas terus, jadi spasinya nggak bisa kita tekan kayak sebelumnya. Jadi setiap satu kali pencet doang sekali naik. Terus yang ketiga kita bakalan bikin pipanya. Pipanya kita masukin dari yang udah di download tadi. Nah ini, habis itu kita atur di kostum, kita convert dulu, ininya dikecilin, habis itu kita copy paste, yang satunya di flip vertikal dulu, terus ditaruh di atas.
kalau udah diatur, kita masukin kodenya. Yang pertama kita masukin ini, lalu masukin dari looks-nya yang hide dulu, terus masukin yang forever, create clone of myself, lalu sama yang waitnya kita jadiin 2 second. Terus kita tambahin satu lagi yang when I start as a clone, masukin show di looks, kita masukin show, terus go to X, kita ganti 241, terus ininya min 21. Nah, terus kita masukin lagi yang repeat until, masukin repeat until, terus kita masukin yang ini, lalu motionnya yang exposition kita taruh sini, ini kan ininya 50 nya ganti aja jadi minus 233. Habis itu kita masukin ke yang atas, terus kita kasih change Y by change X by ininya minus 5. Terus kita masukin ke yang repeat until, terus kita tambahin delete this clone. Kalau udah, kita bakalan bikin fitur score-nya. Kita masuk ke variabel, kita bikin variabel baru score. Oke. Terus kita masukin yang set, ini ganti jadi score, set score. Terus kita taruh di sini sama yang change score by satunya di sini. Nah, kita coba. Terus selanjutnya kita bikin perintah ketika ini jatuh sampai bawah atau mengenai pipanya bakalan berhenti gamenya. Sebelum itu kita bakalan bikin biar pipanya nggak di situ-situ aja, kita tambahin pick random, nah kita masukin pick random sini min 100 tuh 100.
Nah, pipanya bisa keluar dari mana aja. Terus selanjutnya kita bakalan bikin yang tadi yang perintah kalau burungnya jatuh atau mengenai pipa bakalan selesai gamenya. Kita masukin di kontrol stop all. Kita taruh stop all di kita tambahin ini dulu, if then kita masukin sini, kita tambahin di operator yang ini or, kita sensingnya ini, kita masukin dua kondisi, yang satu nyentuh ujung, yang satu menyentuh pipanya. Kita masukin sini, terus if nya bukan yang ini, if ini masukin, terus kita masukin yang stop all nya. Nah, kalau nyentuh bawah dia bakalan berhenti, kalau nyentuh pipa juga bakalan berhenti. Selanjutnya kita bakalan kita masukin teks game overnya. Game over. Nah, kalau udah kita masukin perintah di Griffin, kita burungnya yang stop all nya kita ganti jadi ini broadcast message. Terus kita ke teksnya kita masukin yang when click, terus kita masukin hide, terus when I receive a message dari yang Griffin ini tadi kalau udah mati, kita masukin ini, terus sama di kontrol yang stop all nya kita jadiin di sini. Terus jangan lupa masukin show nya. Nah, ini coba dulu. Nah, langsung muncul ketika si gamenya udah mati, teksnya bakal muncul. Terus supaya lebih menarik, sebaiknya kita kasih sound. Kita kasih sound yang ini aja, chill. Kode lagi ini when click, masukin sound yang tadi sampai selesai. Nah,
jadi, bisa dimainin. Gamenya udah jadi, walaupun agak susah, gamenya udah jadi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.